Anyang aki din. Nanang, ampay dati ukan dito sa alas. Ay, kwa. Dinawat ko na ita kinininong mo. Tu! Ay, awang pinagan na gayam. Ha? Nita, umasidag matadago si ka. Nakaay-ayat nga raw, diso nga inalak. Awan ka no ti ipakan ni ninong mo, talimada na kita. As kalmat. Nay, uray man tanay. Ay, nag-cute. Nanang, ano waang? Agtaol mo tanay. Apay, mabutang ka. Kaya ti asong agtaol. Nagtagari. Awan pa na para, tricycle. Nala daw to ni trabaho to, ije parlo. Ay, wan nga, Roger. Roger! Uy, Roger ka no? Ha? Diya ka maamuday ta tao. Ay, auntie, saan mo nga awagan iti Roger? Ta saan na akayat day ta anagan na? Regina, ti kayat na. Ah. Hay, bakla at talaga day ta anak ni Kumarik Apireng. Umanaw taman langin dito itani. Pero dyan naman ang talataw ko day tabakat. Akuray ka, taadan sa ibaganakan ka. Ay, adan sa soyaw. Nangag ko ngamin ka, ti panagtaol na. Makadisturbaw. Iso ajak kayat ka ti agtarakan iti asaw. Uray no kabaelak agumatang takagurak ti taulda. Sige ante, tayo bagak ka ni nanang. Aso na ngamin day dyan. Ibagaman, namin ano ang nagtataol idirabi ay kaya nakaturaw. At dagayam aso yo. Anya ti breed na. Askal laeng, impadawat da ni nanang. Di mo pa impakita kanya. Ay na, ordinaryo lang nga aso. Kut, uray ah. No kaya't mo dawada mo. Aso ni nanang mo, ipadawat mo kanya. Nangag mo dyan imbaga day takaruba may chismosa. Nagtagari tirabi tanaglaing agtaol. Iso nga ipadawat minggan ka. Ibaga kin nanang, ito na kan. Sapay ko mga rud takayat na nga ipadawat kanya. Nay, tasurot-asurot kanya ka. Surut-suruton na kaday ta aso nanang. Wan nga raw, no ibagak aset, agtugaw man. Ay, naglakasuruan. Ipadawat mo day ta nga aso. Ne, taapay nga ipadawat kaw. Kitaon kat nakaayayat. Imbag lang nga kadwak nito yung balay, no kasta amapan ka agtrabaho. Agrekreklamo day takaruba machismosa. Sino? Ni Clareng? Saan ka no ang nakaturog idirabi tataol at taol day ta asom. Nay, na minsan lang mata nagtaol Napuyat ka nung arod nanang. Iso nga ipadawat mo. Ipadawat mo iti katrabaho ka ni Jenny. Mahilig ita aso day dyan. Sigurado ang mapakan na nasayaan. Ay, saan ko mabalin niya ipadawat? Naayat ko, nday ito yung asaw. Ichismis na ka day takarubam tumanen. Ay, kat, bay ang agtismis. Diyak ipadawat, ito yung asaw. Ne, kasi lang makaawat iti sao Hala. Iso nga road, alito'y nan balay. Panaganakit di man iti, Clareng. Ha? Clareng. Tu. Ay, hindi. Kayat na, jay nagan na. Clareng.
Anang, yasom, ang tataol manan. Wan nga raw, sino nga tadi tataulan na? Dagiti ang labas dita kalsada. Bayat para bantay. Saan data asarkan dagiti ang tatakaw no kasta? Ay nananang, inton bigan, adan tuman na nagreklamo abaketan. Kapoy ti dayta aso man naglaing agtaon. How, deklareng? Bay ama, di mga lamag, iti aso na. Dumay, umasidag ka, tanday bagakan ka. Hey, daytay saya. Agberbero kan sa iti asaw. Apay, daytay mau. At daaso day takaarubak ani piring. Ay, wag, nangkungaraw. Tunggal lumabasa di na balay na taulan na. Ay na, perhuiso day tanga asaw. Tumanaol iti rabi kat sa anak ang makaturog. Iso nga inkatakawunan takukwamon. Takawag ka. Nureklamo na kay. Ay na, saan ka ngamin nga agpatiliw Libasem no iti rabi Saan ka ngagsasawa no agreklamaw? Wag, napay ko mangagsawak ngay. Kayat konto pa'y amaawan day taperhuiso nga asaw. Oh, anya ngay. Nakumbinsir mo ka din ni nanang mo nga itad na kanyak di aso na. Hindi pa ako kumpinsir. Wen nga rod, mano abula nun. Dakkelan di aso yo. Nagdakkel naglukmag si ka. Katidakas na. Pimigsamot, ti panagtaol na. Ket, kasano ngayon ni Auntie Claring nga reklamo? Ay, pasarayag pukaw itirabi Ngaman niya nga iti maramidan mi. Ket para bantay mi mutten itirabi ni Claring. Ah? Anya tinagan di aso yo? Claring. Pinanaganan ni nanang iti Claring. Kanagnagan di kaaruba yo anaglaing agreklamo. Ay na, sigurado nga agunget no maamuan na akanagnagan nan di aso mi. Dumeng, kulak man no tiniliw munday ta aso da piring. Tay mingak pa'y ngaraw. Ay na di makulon, nagpigsan ti panagtaol na iti rabi Talaga ang makarengreng. Ay di mayat. Kalalaingan nan taon na tiliwain. Tiliwong ngaminin Way, ninton rabi Sigurado ka awan day tag inton bigat. Jakon kayat amang ngagpay ti panagtaol na. Saan kan sama tarim-rimwar dito balay, nanang? Amobot asa anak ang mahilig arumrumwar. Takagurak nagita chismosa ka ruba. Kung kumpurmigantis istoryaan ni kumarim aklaring di tarwa. Kunakon ka. Anya nga itis istoryaan na. Saan ka no ang makaturturog? Gapiti day ta asom. Umapalaang Tawan ti aso na akas kini Clareng. Ireklamo na kan sa kano, nanang. Pangireklamuan na ngay kanyak. Ipabarangay na kakano. Ay nakat aramidan na Nakasagana kasumango kan kwa na. Nanang, ayan na ngayon ni Clareng. Awan mo dito pagtuturugan nan. Napanmanan ay Jerwar. Sumipngat ngaminan kat. Mangrugen nga agbantay di tarwar. Agtaul man nga rudan Ay kat gagangay na aso nga road. Ay, sadak manen ang makaturawg. Nagpigsama ngamin manen titaul day taaso ni Piring. Ay talagang agreklamo ako inton bigat.
Saan kon ama pasensyaan pa'y daytaw? Ni, nakaturog mo day taaso yung. Tanapuyata ni Dirabi Taol at taol si ka. Ada siguro tinaulan na Kasta na ngamin, nalaing agbantay si ka. Sakto pa'y, taulan nakmat numaminsan. Maya ta para bantay. Nimot antik laring day tamagmag na di ta kalsada. Kani, kasla ada sirsiripon na. Ni siguro manen nanang Ngumawan mo't ni nanang dito balay, tanapan mo't nakipalengke. Kasla saan mo't anaragsak ti ropa na. Bayan, kanayon mo't anak ako silap na itabak ka. Papanan na nga tang. Basta kasta na kay gumiti payong na, namnamaam amapan manan makichismis dayta. Kat sigurado, ni nanang kumanan ti may sakadagit istoryaan na. Dubaing, anya ngay, natiliw mo jay aso ni Pireng. Hey, saan nga raw? Tapay, Nalaing di asaw. Saan nga umasidag? Silwak ko ma. Amunan samay. Nukasta, saan mo anatilaw? Ay nasaan nga raw? Kinamat-kamat nakidiya idirabe. Imbag na nakatarayak. Kit nakalagtuwak ijay alad da. Ay, nagkapoy kamutan. Ay, narikat ang matiliw day tanga asaw. Nukasta nga raw, ituloy kon ti mapanagreklamo di ta barangay hall. Kano nagaduti tao dita. Puro mo't babae na gijay. Mapandamot siguro ang reklamo akas king ka. Gapo ta nagturod ka nga asaw. Inggatangan ka ni tidugpod mo. Oh, at today, Ay na, kayat na. Nanang, antay patamag kuken ka. Anya manandaytan, kada sumangkot ka nga gapo iti trabaho, at dala ta ipadamag mo kanya. Napan nakagamin reklamo ni Kumarim Aklaring dita barangay hall. Ay kat, urayak ajay sumon ko, tapno agsango kami. Saan ang nakapagreklamo? Ta isutin reklamo da. Aniya, ay nagmadigayan ti ugali na. Nagado ka no a babae tinangireklamo kan kuana. Dagiti ichis-chismis na idi. Oh, makitam dayta. Isumot gayam ti adu ti basol na. Ay, kaasino kasanuna alusutan dagi a reklamo da ken kuana, nanang. Adda ni nanang mau. Napanayin pa doktor ni Claring anti. Anya, Aqua, gayam. Napanayin pa doktor di aso na. klareng tinagan jay aso na. Saan anti? Brownie tinagan na. Ay, Blackie gayam. Kasaritak kumakal. Ibagayon ano niya ti kayat yung ibaga? Tas syakton ti mga ibaga ken kuana. Ay, kwa. Ibagaman, ta saan nga agpirpirma no adda ipapirma da ken kwa na petisyon. Ha? Petisyon? Para itan niya da dyan petisyon. Siyak nga raw, pitpetisyonan dakdagiti mangkalkalaban kanyak a babae. Tay duyan dyan imbaga ni Kumarim Aklaring a petisyon da ken kuana. Ay, nagadumot ti nagpirman. Sika no kahit mo ang pirmaan nanang. Mala, ingkalaan ti bulping tagpirmaak. Agpirma ka? Ay, kasla makonsensya akmat. Nagado ti perhuisyo nga impay na ken kadayta akaruba nanang. Amin, karurod na pati taol ta aso. Wan nga raw ang nagbayag tayo ng agkakaaroba. Kaasimat, sapay agmaymay sang agbibiyag. Agpirma ka din, tapos nagnakam nanang.
papananangay, apagyanan no papanawon dan dito lugar tayaw. Makamumutan ay tibiyag na. Mala, ingkalaan ti bulpen. Ha? Ni Claring nanang, nagasan ka din? Pinagtumardalang mat iti agas, jak amo ano mayatan tirik nana. Saan pa lang nga parwaran intong rabi nanang? Tapno makainan na. Kan tapno makainan namat ni kumaring aklaring iti takulay ta asom. Ada ka pa ba? Ipuo na ikatipan nakakigtot mo na nakakita kanya. Ay, kung nada api manaw ka dito lugar tayaw. Ay, no. Kasano ko maapumanawak, kat saan kayo mo't ang nagpirma kin ni Piring ijay petisyon. Ay, yakto pa'y amaw nga isurat tinagang ko na tanto kayo di nagpirma. Ay, mapanak di tabalay ni Kumarik a Piring. Ay, sige ka. Taulan na kanya aso na kanagdagan ba? Wah, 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 wah. Nagtalna ka man. Reklamo kan to mga minareklamaw. Kasi nga magayam ti mas natagtagaray ngam na ita aso ni Pireng. Eh, niya lahi din na ya. Ay, mapanak nga rod agyaman kan kwa na. Ta saan ang nagpirma ijay petisyon. Ha? Makitam day ti awit ko a dogfod. Regalok day to ikin ni Kumarik a Piring. Takanin jay aso na. Ha? Bueno, papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anya laki din. Ay na, nagsapa pa'y laang. Alas 4 pa'y laang iti malam. Ngam adun ti customer dito hangout niya. Ayun. Wan nga rod, naimbaglaangan ata na sapa dagiti customer ta. Ang video ka kiti ang friend. Tapno adda i-reels ta. Ay, wan nga agpaisoan niya. Ay, mabait lang talaak ti cellphone ko. Tapno adda man ti ipusta. Tapno adda man ti buyakan dagiti nagalas ang marites ti lugar tayo. Ay, wan husto ka, iti day nga imbagam, friend. Pong, nagganas mo tinda ito, Jok. Nay, anya day taboy bayaan paray. Na iti manimpos ni Ela iti Facebook pare. Nagganas mo tinda pa nagtayaw dagiti customer da ija hangout. Aywan paray, nabuyak mo lang day ta. Nagmayat nga raw. Aslamayat ti mapanigyan pwesto ni Ela. Ay, huwag nga raw paray. Uray sakit kaslamaw, awi sak mo tamapan. Ano tama pa pare? Ay ka inton malam ti Sabadua paray. Tapag isaw nga agsildo ta. O sige pare. Isaganaan taman ti ipapanta ija hangout bar. Ariglado paray. Nya laki din na yan. Rabiin, nambasit pa ilang ti tao dito'y bar. Oo na yan. Kasta talaga friendship. Maminsan, aglaplapsanan di tao dito. Ngano pa maminsan, mabilbilang. Ang ayos laang. Kas iti karahan ko may bagan. Di importante. Kat saan tayo amasiro. Sa bagay, magkidi Ay baga oras siya, Ela. Kan badeng. Umay kami mamit ag-relax dito ayan nyo. Ay, naimbagmag nga oras yo. Katuan pagyamanak unay taimay kayo. Mabaling ka di pati agkanta ka nagsala. Ay katuan Awan pa rin ko iti dayta. Agkanta ka nagsala kayo numayat kayo. Awan pa mati curfew hour. Alaman nga rod. Agorder kami man iti inumin may. Kan pulutan mo ito na. Oh, sige. Papitlain. Talakimen mo.
matan dagita naginom. Basit lang ti ninumda. Ngam nakaturog damot na nakaslamantika. Nga ron. Sa pinagrigat dari ingan. Alangan kit dimat asaan ta ida paawidan. Ay makawawid ako na. At dapay nga tinaskan nga aramidak ija boarding house ko. Agsurat akpay ti anya lakit din. Basta ka di. Kat numet ka. Uray umuna ka nga gawin. Ha? Uray klaing na amariin dagiti dua mo ko. Punsyo kan kardumarta. Sigurado ka? Unkati. At nakalaki din na niya. O sige. Ano sam ngarod nga orayin ang makariingda ha? Kalpasan na. Ag-close ka matan. At damat igam mo asusi dito'y bar. Okay, friend. Nag-aaral ka nga rin iti panagawid mo, ha? Ella. Hay! Nasaya at manta nakariin kayon. Punsyo kan kardong arta. Ay, Nay. Di ka gaya man ang joke. Ay, saan ka nagbidot itimbaga? Bigatan na talaga. Isa pang asyo man, pumanaw kayo matantan eh. Agawid ak matan. anya. Ta kayo lang tinukuray ko amariin. Imbis nga agawid ak kumamutan. Kastaya. Ang mga numabalin ang makikapi kami pa Sakbay kami nga gawin. Anya? Alamat na. Anya ka lagi dinali. Alaman lang yan. Mabiglang nga raw. Taitimplahan kayo ti kapinyo. Tamaikat man di hangover nyo. Nag-angot kayo. Kalpasan na, agawid kayo. Tas sigurado asap-sapulan na kayo nagita sawa yo. Huwag ka day. Don't danag. Bilibak man iti serbisyo yo dito hangout bar. Badeng. Adi, ta nagsisingpot kami. Oray kasi kami laang. Naasikaso kami ti customer mi. Kaputa oray bardayan mi. Saan latama pukaw ti makuna a respeto mi. Ay, nagsapa ka mo ten Brenda. Anyag ka tanga. Ay, sa anak agumatang nana. Damagak la kumakada kayo ang mga nunakita yu ti asawa. Anya? Apay, saan aya naghawid ni Kardaw? Saan nga rod nana? Urayak nga uray idirabi ngam awan mo't ana uray ko. Ay, saus, napananangay ngatan. Napanman nga tan iminum at isalbag nga asawa. Ala, urayam ang makaaway, takasarita mi tinasayaan. Balasan ko. Nasaya at man, tanasurutan pa'y tidalan anagawid, sika, Cardo. Ay, nunay kan bakit? Asang sangpot ko pa ilaan. Magkastaki din ti pasungan mo. Ha? Kat, anya nga ron ti kayat mo, maragsakan ak itikas tangay naramid mo, ha? Napnapanam aya, ta saan ka anagawid idirabi Di ta igid adik. Anya? Alala. Alusan kang umano nga takasta. Ato iti suldok. Lati dati nga. Kita. Aday ta. Tapnawan makungkuna. Na? Kat, apay aday tulaang, kurang ti sangaribo. Di mo ka din birugan. Anya lagi di nga. Ha? Maamwak laeng nga dababaim, nga iso ti paggasgastusam, makaraman kayo amin kanya. Nya. Apay, sa di no tinapanam idin na minsan, nga umay nakasapsapulan ni bakit mo. Amangan kit di ma, no napan ka nag-checks, ay, agararamid ka. Di na naman. Unay tag-chicks. Saan mo ta? Kat, napanam ngay nga road. Napan kami lang nag-relax. Ije hangout, nana. Hangout. Uy, ije hangout bar ni Ella Jaylee. Iminum kami lang. Nyaki din. Ay, kita ama. Amumatan ti ugali ni bakit mo.
Saan nga agbalin kan kwa na ti kastangar aramidam? Uwing ka din na. Sana bali Tasan kami mo't anapan nag-chik sa kunayo. Napan kami lang nag-relax, nagkantaken, nagsala. Kasanungay pare, mapanta ka di manin ije hangout inton malam? Kato na pare, agsuldo tamo inton malam, mapanta di. Sige, te ipurmaak man iti kastonay. Nasladda kahit asaw na ta purma pare. Ay, kwa, sigagit di mo't pare. Ang mga nakit di mo't nukunam apurmaan ni Bading ija hangout pare. Kumangarod pare. Nagpintas nga ni Bading. Makapaawis itirik na sika. Siga talaga pare, di laman malaglagip mo. Da kayo magayam. Manong kardo kon manong punsyo. Ay, wanila. Imay kami manin Ay, katwa na. Awan pare ko titi day ka. Oh, anya ti shot yung arod. Agorder kami man itikas itisigod at drinks me. Beer only. Bir, kantay libre man na pulutan. Nakita kami nga da impos mo nga da free apulutan. Aging ga iti oras ti alas 9 iti rabi ikay. Ne, alas 7 pa laeng. Kasta ay ha. Ala, mabiit lang arod ta isaganak ti order nyo. Ay, agyaman ako unay Ella. Oray nagbatit ka, nagsingpit ka. Naglaing ka pa makibagay iti customer. Akasla kada kami. Ading. Talaga at parikot ti ipapain na day ti alalaki. Ha? Ay, asino man ang day tayo, Brenda? Asino pa'y kumangay nana? Ket ni Cardo saan manen anagawid idirabi Aniya? Jak nga rod amuno sa dino ti papanan na ti salbag alalaki. Ha? Maamwak laeng no asino ti mapan na chichiksen talaga ang makaraman kanya. Si Kaki di mag. Una yan, tamapan ag-checks. Ha? Amangan kitimaut no napandalaang nag-relax? Saan nag-checks? Anyat kayat yung asawan, nana. Nakuna na nga men kanyak idinaminsan, anapanda ka no hangout. Hangout? Wow, ni Ile, hangout bar ni Ella. Anya? Ay, ti awanan bain? Ay no, makitakla day jay nga Ella. Talaga nga isagunot ko iti kastaunay. Aging ga ang maawanan po ti salbag a babae. Isugayam ti mapanchichik sa ni Cardo. Ha? Payman? Nasaya at tanagranata sika anagalas abakla. Ha? Kat, nagalas ka matlaang. Po na yun. Anya? Hapay. At ang sakit di parikot mo Panagsasampay lang ka, ina. Ha? Ibagam man itibus mo? Dayjay nga elang awanan bain. Ibagam kan kuana, asar dengan na ti asawak. Maawatam. Oh, come on, Brenda. Parang ako namday ta. Amok akas taunay ti panangaw-awis ni Ella kin ni Cardo. Iso ano saan nga agawid? Ijay hangout ti ayan na. Silang samot awanan bain. Excuse me with feeling and emotions. Napintas kan cute ni Ella. Isang imposiblimat no magustuhan na ti kasi itasawam. Nalabas ka mal. No awan pa naggusto na iti asawa. Apay nga rod ngaw awisan na, ha? Ti asawam ti pangibagam ti kasta. San asyak. Understood? Anya kalaki din nga babae. Ha? Basta, ibagam kan ko na. Sardengan nan ti asawak, no di na kayat nga isagunot ko.
Kaskas daw man day tanga imbaga ti asawa ni Cardo kan ka, friend. Nga ron, naku na napayasat dengan kanu ti asawa na, o di mo kaya ti maisagunot. Anya? Ay, na yan. Ha! Dagita ti liklik-likak a klase ti babae kat. Nasing putak kunak. Ngamno ka kasta abambanag ay tutupak kunak tumat. Day tangarod ka. Apay, inawis ko ayan ni Cardo nga umay dito'y bar. Kat isuda matiin may Diyak mat inaw-awagan ida, wanuan niya dita. Ay, na yan. Amo, pa'y daya Brenda. At ang samot ang dadail ti utak na. Brain dami dyan. Saan nga agsasauday di babae ti kasday Tanusyak ti makapungtot, uray batitak kunak, libakak kunak tumat. Anya lakit din aya. Ayun, friend. Alang kidi mo tabaybay amlaang. Agwa mo kasta. Lipakang. Tagnakang. Marana akladay jay nga ela. Talaga ang maramanan na tidakulap ko anabayag asaan anakalipat. Ano ka din dito ibagbagam rin la? Apay, isakit mo? Saan mo't angasta? Apay ngamin aya. Angasta na aguram kan kwa na. Gatawan mo ti dagas nga aramidin na kin ga. Talaga nga isakit mo niya. Saan lang alipak ti maramanan na kanyak? Ay no, makapangariyat daya babae! Nagsayaatan a panagranata, Ela. Ha? Ay, wan nga rod, anya? Nagsayaat talaga. Anay ko! Apay alinipak na ang matan! Dayta tinasayaat para kan ka. Among si ka, Brenda, di nakpagsasawa ni tiliklik ko da kanya. Maawatam? Anya? Anyat pa may babaga iti tao nga aw-awisak nila kay mo nga umay iji hangout? Ay, nagawan abain mo? Mabit lang. Ay, awan ti mabit lang. Ay, salbag ka kiti. Pagan ano kumangay mo ti asawam no bilang lang. Ay, ada boyfriend ko niya. Anya? Iso asaan mo nga ibagbaga pilpilitak ti asawam nga umay iji hangout? Ta iti kaano man, never ko nga in-message ti asawam. Kung namatlano kagwapon ti asawam? Ha! Diyan ka na nga! Di mo't maawatan ti kulay na dayta pingping mo, Brenda. Ay, di yuman karkarwan adadaulan ti aldaw ko. Ay, saan mo't akasta? Anya lakit din aya. Ay, unay ngamin. Anya ngay itan. Si kalangaro ti linipak-lipak ni Ela. Ti ilan tumot nga may, ti mapan mo'y bagbagay, ti tattao. Si kalangaro ti linipak na, ti kasta unay. Nasingpot mo't ni Ela nga, ti nangamin kayat ti kasta. No ti kunana, kat sarda nga, ay na, saan? Balsak ti awanan baing. Anya? Ay inayan. Kunaklaki, di no nagnakam ka, ni tinaramid na kan ka. Saan matgayam? Ay sana mabalin alibre ti pananglipak na kanyak. Bumalasak ko naktumot. Ay na, Brendaya, husto nga minan. Imbaga na lang arudan kan ka, apulos adi na inawawis nila kay mo. Ngam kasta pa'y lang ti bagbagam. Ala, takarkarwan na day tarupam alipakan. Uray batit ni Ela ngam naungat no makaungat. Ay, awan ti pabasulam iti kastangay na ramid dakin ka. Kaputa basol mo mutlaang. Anya, taging ga ita, kat iso ti kanunungam, dayjay nga Ela, ha?
Saan man nakasta? Talaga matabasol mo ngamin. Among Brenda. Tunggal mapan kami uminom ija hangout. Uray mabartag kami. Kampanti kami. Tasaan da kami abaybayan. Anya? No sa bali abar, sigurado aginundawayan dati pa nagbartag may. Alaan dati cellphone, kan kwarta. Ngum ijayan da ela. Maasikaso da, kan amuda kami nga isakit. Anya? Iso asan ka akastag sasaw? Sakti ko sana pa ni Jay. Sanak nga inayaban. Mawatam. Birbiro ka lang iti gulong nga babae. Si Kamanan? Ha? Oh, anya. Adda ka di pa iti maibagbagam kanyak, Ay ikwa. Awan, Ella. Awan. Ibagam laang no adda pa iti ririm kanyak taag pinadas ta iti kabaulan. Saan asyak ti padpadasam, Anya? Tapno sumardeng ka iti kastang aramid mo, ti asawam ti bagbagaam. Bilinam ana imbag. Ibagam asaan ngom umay iti hangout. Tauray saan nga umay, adulat ta ti customer may saan lang nga iso. Ella. Una yan aya. Takas taunay agwapo ti asawam. Iso nga agatap kapay asyak ti mga awis kan kuana. Anya lakit din aya? Anya? Tapno man sumardeng kan nga agpampanunot iti saan apod no? Kan saan nakapagpabasulan? Ay, makapangariyat ka. Ay, di ta ka man laangan. Taamangan lumalipak ka manan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din. Nakita ko man di post mo iti Facebook di na minsan mare. Ha? Anya day jay mare? Di man na pananyo pagpasyaran ni syudad. Wan mare. Ay, kunaklaki din. Hay, naimbag ka pa'y ta nakapasyar ka. Gamsyak. Ay naapo, kaanong tupay nga ta makapasyarak, Mert? Unay kan? Kunam kanyak ta inawis nak ngamin ti kabsat ko. Iso anak ipasyarak mat. No saan nak nga inawis day jay? Makapaspasyar mat. Amo matan, asa anak nga mahilig nga agpaspasyar. At least, nakapasyar ka. Makapasyal nga rin minsan? Ay nako. Ay na, naimbag ka pa'y Berta. Nagpasyar ka manan idi na minsan. Ha? Nakita nga mintipos mo idi na minsan ngal daw. Nagriakat pa'y nga raw. Si kakit di mat, common mat day jay apagpasyaran. Oray ngam at least nakapasyar ka. Wan mat kit ni inawis nak ngamin ti kabsat ko. Iso anak ipasyarak mat Kastaya. Kit oray nga awan ti mga awis king ka. Kit agpasyar ka mit Tapno makarelax ka magitsag paminsan. Saan apasigla trabaho. Tapno iwas stress. Wan amat peryang. Husto ka, iti dayta nga imbagam. Bigbigat pa'y lang. Nakarumbot ka man ng sarya. Ha? Sa dino ti papanamaya. Nagadupay lang nga maubra dito'y balay. At dala pa panak ka di. Anya kalakit din aya. Ay na, amok man ti papanam. Mapan ka laman ng makichismes. Iyan da bakit pereng amat pada machismosa. Anya? Imbes nga dalos nga may kan agasikaso ka dito nagtibalay. Nagiti pa lang awang eskan na ba nagtipang pangruna. Bigbigat ang makadadaol ka iti aldaw. Salbag ka kiti. Ay inayan ito. Ditang ka man lang. Anya lakit din.
nga imay nana. Tadda ti umay ko ibaga. Anya, Ay sus, nakadkadlaw magkat. Amin post ni Berta iti Facebook. Kat agre-react da ya piryong. Kan amin mat post ni piryong. Kat agkom-comment ni Berta. kayat asawon da ita. Adda ilimlimod da, a relasyon da. Ay wen nana. Ilimod da talaga Tadang mat asawa ni piryong. Anya, Hay, talaga day jay Berta. Naglaing amang dadael iti adda pamilyana. ay nagawan kit din abain na nukasta. Nag-post call ti ropa na. Madlaw ko nga mingkat. Sa bali ti closeness da. Saan anormal a closeness ti agkatrabahuan laeng. Hay, anya lakit din aya. Me, apa yang nagawid ka pala, Sarya? Ha? Apay ngay, akas tamot din tibagbagam. Una lagi din makiturog ka ni Jayan ni Bakit Piring. Tag-chis-chismis kayo natin nga agmalmalam agpatpatnag. Anya? Unang no saan ka nga gawin. Iso nga inibus ko amin alinuto ka makan. Si Itla na batay. Unang naman kay Jayan. Unay kamatan lando. Oh, awan tiri-iri amang ko. Nga putasyak tinagluto iti makan. Napankalaang nakichismismis. Anya? Gumadak man iti cream silk na. Awan gaya mo ti pag cream silk ko. Intun bigat. Ilakwan na kiti lima. mabitlaan. At titigat-gatang ang baklita. Mano amin. 50 laeng. Nay, itaman pa'y asaan mo akadwa jay babae ang nagalas ti ugali na. Ha? Ang sino ti dakta kamatan nyo? Asino pa'y kuma no saan ani Berta? Ay, nagalas at talaga ti ugali na day jay abisprin mo. Anya? Apay anak ko na yun day tanan na. Kuno dagayam limod a relasyon da kinipiryong. What? Kasaluyo kumamot ana ibaga dayta. Kan may saan ama pasamak dayta. Tas si aasawa ni Peryong. Isakit mo at agayimaw. Anya? Ni Sarya ti pagsalud sudam. Tammo na. Isaw tinakaibaga kanya iti dayta. Ay. Apo? Bigbigat man ang nagmayat ti panagkatkatawam kumare. Among kumare. Machis-chismis ka gaya man nga awan ka amo-amom. Ha? Anyan kayat mo asawan? Ay na kumare. Kadno na para kimbatang iti teresena ni Bakit Piring iti kalman. Ibagbaga na matan nga adda ka no ti limad a relasyon nyo kini Peryong. Anya? Kasano na kumamot ang naibaga dayta? Ay, Diyos mio Marimar, pakawanam. Ni Sarya ka no tinakaibagakin ko ana. Ay, naglokon. Nakaskas daw mo tinday ta at chismis? Kanayon ka no ngamin nga agririak ni Peryong iti pus mo. Kan kastagamat ka no. Uray si ka, kanayon ka mat ka no agririak iti pus na. Anya? Gapulang iti dayta? Ibagadan nga dalimod a relasyon mi? Ay, nagalasan? Ay, salbag kini. Managi pa pandamot una yan? Amumot ni Sarya, ugali na dahi ta, idi pa'y anggad. Ay, paiman day di babae. Iso at talaga ti paglaingan na. Ti agaramid iti saan apod no nga istorya. Naibagayo kinibakla asyak tinangibaga kada kayo? Nga addalimod a relasyon da Peryong kan Berta? Embaga kon Anya, ngam, sa bagay, awan parikot iti dayta, gaputapod numot.
Katuan, iso abay amon Kita man no anyan to ti ibagana no agsabat kami. Ibagam tinadlaw mau. Oray kitam, aminin na ko naktumaw. Unay ngay ti kasta at chismes. Ultimo pa nagreak iti poste akin pos. Kit adda kay papanan naman. Amuman iti lugar tayo. Nagpupunipunan dagiti nagaalas ti rupa na chismosa. Ken may sa adda nasawak. Agreaka ka iti pupos ni Berta. Tagkakadwa tayo nga rod iti trabaho. Anya lagi din na ya. Isungarod day tati kunak. Agkakadwahan tayo iti trabaho. Isu asanda ko mga ikan iti sabali aka ipapanan na. Ngam isumat gaya man ti adday ti panunot da. Bayan nyo latta na. Tinapatag kit sana po now. Mauman tumod lang nagita chismosa. Awan lat marami da iti biyag da. Isong agkita da iti dadaurin da. Nasaya at mo tanagranata, Lando. Ha? Apay, saan ka di arumrumor ni bakit mo? Jakmat maranranaan ngamin. Ha? Apay ka rin kumare? Kahit kuman ang makasarita, maipapaniti chismis amapan na iwarwaras. Nagalas at talaga ti ugali ti asawam. Pangaasim man tabagbaga amat. Ha? Agasam man. Mapan na ibagbaga iti tattao nga adalimot a relasyon may kinipiryong. Gapulang iti panagre-react na iti ipopos ko. Kan panagre-react ko mat iti popos na iti Facebook. Anya? No saan nga agparang dayjay kanyak iti mabiit. Mabalin ko akaswan ni bakit mo ko naktumat. Pasensya ako man mare ha. Di ka malanagan. Tay bagak no sumangpata kay Jabalay mi. Pagbagak man tasawak. Tilang tuman kami nararamidam. Anya? Nung nga idarom na ka ni Berta. At nga ron ti ebidensya mga adalimat a relasyon da kiniperyong. Ay, ko. Ay na, bakal, naglaing kanto ngamin amang ipapan. Kapulang iti pa nagre-react da iti post itong kalmaysa, inikamon, iti kay papanan na. Pudnumat, no awan ti limad a relasyon da. Saan ko maakas jay? Kun makitkitak ngamin ti comment ni Berta iti ipopos ni Peryong. Agasa man, taang sweet da iti comment section. Anya? Ha? No agkatrabahuan dalaang, saan anormal dayay a closeness da. Anya lakit din aya. Ipapilit mo tamom. Makamuka man lang. Salbag ka kitay. Ay na, makapaulog at talaga dayay a Berta. Tapay. Kasta unay ka no apungtot na gapo iti imbagak nga da relasyon dakin ni Piryong. Ha? Guilty means true. Kas gilaang matdayta, saan ayanana? Aywan! Husto ka iti dayta nga imbagam, sarya. Ngamain, no saan apod na? Di saan kuman ngagsasaw. Aywan iso apod no, takas jay mat ti reaksyon na. Anya lakit din, ayak. Hoy, nagawan mo't abain mon si Kasarya? Ha? Apay, adda ka di pa manaknak mo nga da relasyon mi kini Peryong? Ay na, gulo mo ti itden na ray tang aramid mo anya. Amumat nga adda asawa na di tao. Oho, uray pa'y adda asawa na, ngam sa bali ngamin ti closeness yukat. Nakadkadlaw nga adda ilimlimod yu adwa. Anya? Amin nga i-post mo iti Facebook, kat agreak, kan kastamot kan ka. Ay na, managipapan kamot a babae. Alangarod, no saan apod no dayta nga ibagbagam, agkabibaw kumaday tangiwat mo.
Tapno dagunggunam nga agar aramid iti chismis apakadadaulan ti tattao. Ay, salbag ka! Anya? Agkabibov day tangiwat mo kunak manen. Anya lakit din aya? Saan man asyak ti kaskastam a babae? Ay, nasing petak kunak tumat. Ngam na ibagak day taken kwa na mare. Anya? Agkabibaw di iwat na anakabang bangsit no saan apod no ti warwaras na chismis. Ay, wana. Barang isu ti pagnakman na. Tiyawanan bain. Ay, na po. Umibus mo't iti anos dayjay a babae. Saan ko kuman atutupan kat? Ngam nalabas mo't ngaminan. Gusto mo't lang, mare. Tapno agnakam ako na. Noag na ka ma? Ngam kasla saan mo't tang? Agsakit no saan ang makaichismis. Lakoy. Apay nga bakit? Bangking mo tilatang iwa mo, sari. Katsawa ka pa lang. Ay, apay. Anyan na pasama ulit ang iwat mo. O, nan ba inday di aberta? Nagpudot tiniwat na. Yung baga na nga hindi kalman nagkabibaw ko makano tiniwat ko. Saan wat apod nung nga relasyon da kinipilyaw? Anya? Ngala, gunggunam. Oray sa ang asawa mo kat saan ko matakanunungan na itang aramidam kay. Anya? Ikaw nagsarmen. Talo makitam na talam. Oh! Kasaraw no kastamon ngagnanayon sa riya. Bangking kang iwa mo. Anya laki na mo tatang ang iwat. Ay na, amangan kit di mag, no saan nga min apod no, tindanon mo kanyak nga istoryam, sarya. Ha? Kasanon nga'y, no kastamon nga agnanayawn, di pa'y kat kastamon nga sa. Kas laki din na stroke day tangiwat mo iti kastalangam. Anya? Ti kasayatan nga ramidam. Ingkalangan agkid daw iti pamakawan kan kwa na. Bareng agimbag day tangiwat mo. Kasanaw, no amin atataw anapan mo ing chismes, kat ibagada pa ing agkabibaw pa'y day takin baba. Ayawanan na. Hindi na naman. Ay na, agtongpal ka iti bagbaga. Ni Berta lang ti makaagas iti panagkabibaw day tangiwat mo. Ay nasariya. Dahil sa ti maghanap mo, itaramid mo. Managipapan kanto mo ngamin. Anya? Naitanto mo ngamin agsipsipon. Timapan mo ichismis ta mong aramiden. Anya nga ita. Kwa. Naimbaglaingin Tuti imbagalang ni Berta kita itang iwat mo. Ay na. Magkailig ka talaga. Kasanon nga no imbaga na ken kang agraman dahil akin baba nga iduldulin mo katagkabibaw ko ma. Di awanin Anya lakid din. Si Kaki Gimot, kasto lang arudan tiniwat ko. Nung kastapay lang mo tibag pa nga. Gunggunang kunak manen, salbag di. Awan ti maasyan ken ka iti kastang alangam. Amin natataw makakita ken ka. Gunggunam ti bagada, gaputaam mudat ugalim. Anya? Mapan ka nagkidaw iti pasensya kini Berta. No kayat mo nga agsublit isigod, akasasaad ay tangiwat mo. Salbang kakit dia chismosa. Nay, si kamot gayam sarya. Kat, ha? Apa nga kastamot ang itsura na tangiwat mo? Ha?
Pangaasin ko nga mo sa Alberta, kumare. Anya? Buklakit di pag-arupan, nakabailam nga rabidan kanyak ti kastoy. Hoy, saan ka manggagamot, anya? Di ko naklaang, sapay la kumatagkampi, bawre tangiwat mo, no saan apod mo ti ibagbagam. Oh, pimayso. Aklo niya kumare, saan ang nasaya at inaramid ko kada kayo. Managipapanak unay, husto ka. Itaman ba yan na singpot ka kanya ka makisasaw? Saan ka matasigod akas ta? Halan ako mare, ikarik saanan ang maulit na gitinarabid ko kada kayo kinipiryong. Promise. Nay, amumod ka lang nagpakaasin ko ah. Ay apo, dahi tanto magchistis-misimente among nga aramid. Oh, itatamaya natin na ang iwat mo. In ka man nagbiro ka na, iti-ichismis mo. Ha? Tano at damanan mabwisit kin kay tikas na ngaramid mo. Ang mga nuday tanto akin babatag kabibaw. Saanan at itangiwat mo. Anya? Ay, nalabos ka matin nga agsa ula kay. Puno mo tibagbagak sana ya. Alawan, agbalbaliw akong lakay. Namimpinsanan anag nakamak idinagbangking tingiwat kung adi na oras. Day talaga yan tipagnak ma'am. Salbag ataw. Wan lakay, nagnakamakon anamimpinsan. Iso nga agbalbaliw akong. Ay, saan nga ibagbaga? No di kat aramidan, baka mawatam. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Ay, nang rugigaya mo, ti basing kawal bakay. Ha? Ay, wala kay. Nang rugi nga rudan. Iso apang panunutang nga agresaynak sa iti trabaho. Nya, apay ko bang agresan ka? Wan tatumulong ako maamangi kampanya kini Sir Faustino. Anya, Masiguradok ngamin. Ano mga bakas mayor dito'y ili tayo, maadaanak iti napimpindas sa trabaho. hala, adaking kalay ta, bakay. Wan lakay, panunutak ana imbag. Anya, agresan ka iti trabaho? Tapno lang tumulong ka ang mga kampanya kay ni Sir Faustino? Wan ko makumare. Ay, una yan, kumare. Agpanpangot ka kadiwan no saan? Anya? Nagmayat lang nga rudan dito'y trabaho ta. Ngam agresan ka kit din? Kapula ang ita, basing kawal? Ha? Anya lakit din, kumare. No pangit ipanam iti panunot mo. Agpanunot ka na imbag. Sakpay mo nga aramidon ti may sa abanag. Oho, uray pa'y nawan ti kumakumare. Anya kuma? Wala akong pake. Oh, kasangsangpit mo pa ilang, agungangot ka. Dayjay man a Maria, kunamlano asino. Ha? Tapay? Kunanakit din kanyak. Kasla sa anak kanong agpampanunot. Anya? Imbagak ngamin, agresay naklaangan iti trabaho. Tatumulong ak amangi kampanya kini Sir Faustino kas mayor. Ngam adukit din ti bagbagana. Anya nga rutimbaga naging ka? Naku nana, akasla sa anak kanong agpampanunot ay una yan. Anya? Ti awanan ba na babae? Oray man no aglinipat kami nga agkumari iti kas di nga imbagana, whatever. Anya lakit din aya. Ay, napalalo talaga tigurak iti dayjay a babae. Oh, bigbigat. Asino man ang day takagurgura mo na ya, panyang? Ha, dayjay man a Maria. Anya? Tapay manan? Agasan man, nakuna na kanyak akasla sa anak kanong agpampanunot.
Amangan mo nupod nung amin. Si kakit dimot, adamot panunot ko. Katapay nga rod anay baga naking katikastangay. Gapula ang tanakunak nga agresaynak iti trabaho. Tatumulungak amang ikampanya kini Sir Faustino itaabasing kawal. Ibaga nakit din akasla sa anak kanong agpampanunot. Katwalmat. Anya nga minagapong agrisayin ka. Kat amumoten mare, no mga abak ni Sir Faustino kas mayor, maadaanak itinapimpintas at trabaho saan aya? Kano ngay maabak, di awan, ayunay kan, agpanunot ka ngamin nga agpaiso. Pangaldawan ko, Mare. Saan ka kadiya mapanmangan? Ingkalaang mangan. Numapan ka mangan, ingkalaang. Saan anas ka nga agawis-awis ka? Anya? Apay akasta ka matan nga agsasao ko, Mare. Hoy! Di nakawag-awagan iti kumari tawan ti kumarig akaskan ka, nagalas ti ugalim. Anya? Ngam sa bagay, dayto hindi mauding aldaw ko dito'y atrabaho. Ngamin, nag-resign akon. What? Maadaanak to iti napimpintas at trabaho, anya lakit din aya. Danga talaga day di babae. Danga kunakmanan. Awanan ko, Mare. Talaga mating insakripisyo na. Di kakaisuna at trabaho na. Tapno lang makatulong ang mga kampanya ni Sir Faustino. Alaman, para makita man no agkurimot lang ti kinalaing na. Bayamon ako, Mare. Kitaan tayon to numalpas na eleksyon. Numaadaan nga agpaiso iti napintas at trabaho. Aha, patyamot no mga bak day di Faustino. Awala ti amok. Ha? Kano nagpig sa ti kalaban na ng iso. Anya laki din aya. No nangalalaan na mga miniti turad ti pakinakam alumaban kas mayor. Ay na! Makapalag. Naku namon ko, Mare. Mas dawak man iti dayapan niya. No apay kas taunay tayo na magikampanya kinkwana. Da, naibag kumamit ano gwapo. Ang saan mo. Nyalaki din ay yan. Ay, itaan naka-resign akon iti trabaho. Ipamaisak at talagang timangi kampanya kini Sir Faustino lakay. Ay, uwi na ba kahit? Tainton maadan ka iti napinda sa trabaho. Umapal to, dagiti ko kumarim asao. Ay wala, talaga ahuyudan to amin. Salbag takide. Ay, pampanutan nga ro ba kahit? Anya nga tano, agresaynak mutlain. Ha? Agresaynak, tapno duwatang agkampanya para kani Sir Faustino. Katuan alakay. Nasaya at daytaan na panungunot mo. Uwin ba kayo? Itaalawas, agresaynak ako niti trabaho. Tapno, tinulong tang agkampanya. Iti kasta, duwatan to ang maadaan iti napintas at trabaho. Ay na, kung naklaki din no asino ti masabat ko, si kamot gayang panyang. Ha? Ay na, nagbara ti panawen, ng pumanag na ka. Papanamaya, nagngisit ka lang nga ruden. Mapan kami di ili. Mapan kami agkampanya. Apa eya? Anyat parikot mo. Anya? Ay naglastugen. No saan ka apabor iti aramidin mi awan bibi ang kuanya? Diyak ka sa pulan ti saan supportive ako mare. Nalawag. What? Di ta ka man langan. Makaparurod ka. Da kaming tulang ti maadan iti trabaho talaga. Huyo kayon to amin. Ayo na yan ti kasta. Kasla saan da nga agpampanunot iti kasta nga aramidan da. Saan akasla? Talaga din na saan dang agpampanunod Ha? Nagawan mo tin na panunod ang agasawa. Nag-resign da iti trabaho. Gapo iti basing kawal. Nyalaki din na ya. Kunada nga raw, lumangabak ka ni Sir Faustino kas mayor dito'y ili, hayahay buhay. Tamaaddandan to kano, itinapintas ka nalaglagan at trabaho. Ayo, na yun da ita akapanunutan. Kun nga raw,
Ayan mo pa nagiging agasawa no apay. Sapay duwada nag-resign iti trabaho na. Ay, una yan. Ay, iti ka anuman. Sana nasayat amang namnama ka dagiti politikaw. Kasayatan latang agtrabaho kinaggagal. Tasaan nga isuda ti mangted iti makan iti inaldaw. Ay, anyal laki din na ya. Bertaw, apay timayabay ti panunot mo. Ha? Tata? Timay bagak lakin ka. Saan tay kumanga iya sa tibiyag tayaw kadag iti kandidato iti politikaw. Anya? Ngamain, urayan niya ti mapaspasama. Natayo mo't lang timang biyag iti bagbagi tayaw. No apa, nag-resign kayo iti trabaho yaw. Gapulang iti basing kawal. Ay una yan. Ay, nyalaki din na ya, tata. Saan nyo mo't abiyag tibiyag may? No apay nga minaya, makibiyang kayo. Kit saan da kayo mo't apakibibiyangan. Mind your own business nga mina. Saan na dahi ta makibibiyang ti amuyaw nga aramiday. Laklakayan kayo, no? Bertaw. Anya? Kasta timbagan ni Berto kada kayo, tata? Ay, wun nga raw. Nakuna na pa yaman nakibiyanga ka na. Idinto ta panangisakit ko kadakwada na dyan nga agasawa. Isuan na ibagak na dyan. Anya? Ay una yun, DJ Aberto. Gusto mo't timbagak. Asaan tayo kumamang namnama kadag iti kandidato iti politikaw. Ta iti udi na. Bagi tayo mo't lang timang biyag ka na tayaw. Saan nga isuda? Maawatan da ayagamin ti kasta, tata. Kat no saan da nga agpanpanunot. Ha? Agasam man taduwada pa niya agasawa nag-resign iti trabaho. Gapula ang iti basing kawal. Ay, para makitan tuwa. No mga bakti kampanyada a mayor da. Kit madandan taw iti trabaho. Oh, nyalaki dahil. Ay, manulangan na turog, panagbubutusin. Wan nga rod kumare. Kat asino nga iti botos mo kas mayor dito'y ili tayo. Katisigod a mayor ko ni Mayor Kaiton. Kaputan na singpet, kan pagwadan a mayor. Kunaklakit din no ni Sir Faustino ti ibotos mo. Aha! Anya kumamot aga po nga ibotos ko dahil tao. Ropa na pailaan kat sana mapagtalkan. Akas lamot lang iti ropa da panyang agasawa. Anya? Hay, sika talaga. Nagadumanan nga imbaga makunakon. Sana bali ata po numet. Sa pala kumaki di tadada di ta igid. Tapno mangagda ti ibagbaga. Ay, nalpasbot lang ang di pa nagbubutos. Win nga raw. Naimbaglaga inta ni Mayor Kaiton tinangabagan niya. Ay, wala, naimbaglagan. Anya nga mingi tinagtamtamaan na ijay kalaban na. Ay wain, napanglupay lang tinagan ni Mayor Kaiton. Iso nga imposible mait numaaba. Oh. Ay, kumusta nga tandapan niyang nga agasawa? Itaan na abak, tingkam kampanyada. Sayang lang aro ti trabaho na iday ngayon sukat na iti banag nga awan mo't kasiguraduan na. Katawan ida dagiti tatawa. Sapay kastaunay palastog dayday. Ay wala, aniya lakit din aya. Ay. Anya ka matan, kas ka lamangin insulto. Asino aya ti katkatawaam? Hindi ba pwedeng happy lang? Anya laki din na Anya? Anya nga itapan niya. Siguro, nakaipay mo titi adal kada kayong agasawa, tinarami dyo, anya. Ha? Itanabag ni Sir Faustino kas mayor, awan lang arod trabaho, Anya?
Kasta una alas togyo, di madama ti basing kawal. Sinigurado yung nga iso ti mga abak. Iso nag-resign kayo, pa iti trabaho yo. Isip-isip din pag may time, panyang-yang, yayang-yang-yang. Ay, kasano nga itan lakay. Awanan ti maisaang. Ay, umuun nga rod bakit? Mano pa yun nga aldaw ngayon, anusan ta tinagsida iti buggo. Naibos pa kit din aji bagoong lakay. Jasin nga bakit? Adapay. Anya? Ay kat, andapay alakay. Adupay. Kasla ko namot nga isumanon ti anusan ta si daan. Ay, kahit anya kay nga rod bakit? Kahit awamot trabaho ta. Mabaina nga rod amapan man nag-apply ti sigo na nagtrabahwak. Among kami nakatkatawan nak nagiti tattao jay. Uray syakmat alakay. Kayat ko ti agsublay ti sigod at trabaho. Nga marunawak itibain ko. Ay na apaw. Kunaklaki dino asino ti masabat ko. Si kamat gayam paniyang. Apay, saan na ka nailasin nga na? Saan nga raw? Kasta unay mga minan ang isit mo. Kasla ka matan ka adaw at tinuno iti kasta alangam. Ay, naguyaw kayo matan? Kun kunaklaan. Nagapwam aya. Makikita yu lang arodan nga daimot ko abang kito. Damagan niyo pailaan. Napan ka nga ron nakisak ka. Anya lakit din aya. Ay una yun paniyang. Kita am day talangam ita akunak. Adayo, itilangam kumpara ini ije ayan tilinong ti pagtrabahuam. Anya? Nagkuna nga men, nag-resign kayo ti trabaho yaw, tapno lang ikampanya yo ti manok yaw. Anya nga ita. Anya lakit din aya. Nana? Saan tayo kumangamen nga iasa ka iti kandidato, iti politiko ti biyag tayo. Maawatam ti ibagbaka. Ay, gapo iti kano man, mga bakman wano saan ti inkampanyam, saan nga iso ti mangbiyagkan ka. No di ka, ti bukod mo abagay. Sapay la kumata na awatam ti imbagak. Na. Apay, uray sika kit makisigsig kakamutan, Bertaw? Ay, laki din. Tata, Saan ka pa yun nailasain nga po iti langam? Unang laki din no agpalpalimos. Sapay insaganak na itay barayak nga itid kukumakin ka. Ay na, una yan. anya? Ay na, Bertaw. No saan kay kumanag-resign iti trabaho yu iday? Aging ga kumaita, kit adda kayo pala ngagtrab-trabaho iyay. Tata, Apay, adda yang amin ti maitid ti politikaw. Adda man siguraw, saan nga umdas a pagbiag? Mawatam, Bertaw. Saan kay tumang aming nagpampanunaw? Sapay kastaunay a panagpalastog yu iday. Anya nga ita, saan magkide amaday ti makisik ka? Ang nanamay iti trabaho yu iday, Bertaw. Insukat yu lang iti politikaw. Hanya laki din aya. Si kamat gayam, kumare Maria. Ay na, nakaskas daaw man. Kunakman no inlaksid na ko na kumare makunam. Si kakit dimot kumare. Awan day jay. Kasta aya. Kat, kumusta ngay tibiyag? Pagtrab-trabahom ngay ita. Si kakit dimot. Mapalpalabas naklang arudan nga inaldaw amapan makisaksak ka. Kung makitangtangdan ijay bangkag, ti akin bangkag. Damagong pailaang. Kasta aya. Mapalpalabas ka siguro. Ngem, saan ka ang mailasin? Gapo iti langam. Sa bali ngamin ti langam idiket. Idi adda ka pailaang iti nanamay at trabaho. Kumpara ita. Mare.
Awan din na itulong ti politikoan niya. Saan tayo kumangamin namang namnama kadagi ti politiko? Tas saan nga isuda ti mangipaay ti pagbiyagan? Nangabak daman wan no saan. Ay, sinayang mo ti trabaho. Ngam alaa, ipadas mo ti umay agaplay manen. Barang maawat ka pa'y. Anya lakit din ngamin! Panyang! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.